saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 2 mwei wa kana mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, tyamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wewe Kasongo, tukitafuta serikali, tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku? Ũlei kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũomboangwa kwa ivanda Kĩkomba, vala atandĩthya maendee na ũtalany'a wasyo. Na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. President Ruto kũthingĩlĩĩla kana nĩwĩyũmbanĩsye ũmaki wa mũtiani wake nĩ akũni ma kula. Tutasaidiana kwa njia zote zile ili ofisi zao na watu wao waweze kuwasajili watu ambao wanasemekana wako katika vijiji vyetu. Ngavana Mutula kũkũlya kũandĩkĩthw'a kwa ene nthĩ mbee wa 54,000 kauntinĩ ya Makueni. The accused persons may be admitted to bail bond. The terms are as follows. A bond of 300,000 with one surety of a similar amount each. Shilingi 200,000 kwa kila mmoja wenu. Na amũika elĩ ala nĩesilĩlw'a ma ũthĩnzi wa mang'oi kũlekw'a na mbondi ya silingi 300,000. Vilingi wa maũvoo. Nĩamba ũkũnengelelye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ mbee wa kwambĩlĩlya vilingi. Mũtongoi kana mũsumbĩ President Ruto easya nĩwĩyũmbanĩtye kũmaka mũtiani wa ũthũkũmi wake. Kwa woni waku, nũvĩtĩte kana nũvalũkĩte? Mũsumbĩ Ruto easya nĩwĩyũmbanĩtye kũmaka mũtiani wa ũthũkũmi wake. Kwa woni waku, nũvĩtĩte kana nũvalũkĩte? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa vinya mũnene nĩmamĩtũla mũtĩ silikalĩ ĩtina wa ũlikĩlĩĩla ũtandĩthya sokonĩ wa Kĩkomba na kũomboanga ivanda na nduka, kĩndũ kĩla kĩtumĩte atandĩthya aingĩ makũnĩka mũno na kũtalany'a wasyo. Nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa ũmũnthĩ, na ũla watongoew'a nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, wa DAP-K Eugene Wamalwa, na ũla ũnaĩ mũtai wa mĩao kana Attorney General Justin Muturi, katĩkatĩ wa atongoi angĩ. Kĩĩ kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũomboangwa kũla kũnatwaĩĩw'e na kũete mũvũvũano mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa silikalĩ kũomboanga ivanda sokonĩ wa Kĩkomba kaũntinĩ ya Ilovi, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩsyamatembelea atandĩthya ala manakwatie wasyo ĩtina wa kũomboangĩwa viasala syoo. Gikomba, mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe! Ndongoi ithi ineenaa na awanda sokonĩ ũũ wa Kĩkomba nĩsyaweta kana ĩtambya ya silikalĩ kũomboangĩa atandĩthya aa ivanda syoo nĩ ya kũvinyĩĩa ene nthĩ na mũno ala me ũkwati mũnini. Umetangaza vita na maskini. Umetangaza vita na watu ya pale chini. Umetangaza vita na mahasla. Unahangaisha mahasla. Unahangaisha kila mtu. Kwa nini, Kasongo, umetangaza vita na maskini wa Kenya? Hawa watu maskini, hawa mahasla ndio walikufanya ukakuwa rais. Umefika pale, umeshikana na madynasty, umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida. Wao wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki. Atongoi aa nĩmathingĩlĩla kũendeea kũũngama na atandĩthya aa kũkitana na ũng'ei wa itheka, na vala maweta kana makamatũngĩa atandĩthya aa kĩwanza kĩĩ kethĩwa makakwata ĩvuso ya kũtongoesya nthĩ ĩno ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027. Hii sio demokrasia, hii si Singapore, hii ni unyang'anyi wa Bwana Ruto. Mnyang'anyi aende asiende? Wanyang'anyi waende wasiende? Asanteni sana. Tutarudi kwa mahakama na tuko pamoja nanyi. Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao Tukipata serikali, watu ya Gikomba, mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba, 15.5 acres, tukiingia kwa serikali, wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako, turegeshee watu ya Gikomba. Kavindanĩ kau atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ndongoi nene silikalĩnĩ itongoew'e nĩ President William Ruto kwa kũema kũatĩĩa myamũlo ya koti, na vala koti ũnawetete kana atandĩthya aa mayaĩlĩte kũomboangĩwa viasala syoo. Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Gikomba, kauntinĩ Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. President William Ruto nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana ndevikĩĩa kũtĩsw'a nĩ avinzani make, na lo kũmaweta ta matena agenda ya kũmateea ene nthĩ, aiweta kana akamakĩwa mũtiani wake nĩ ene nthĩ kumana na ũthũkũmi wake. Aineenea ngalĩkonĩ sya Nyeri, President William Ruto nĩwooneka aimũkima ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua wa kana kũmakũlya ene nthĩ ngalĩkonĩ sya kĩĩmanĩ maikamũkũnĩe kura ĩngĩ, vala President William Ruto ũkũweta kana ena ndũũ ndũmu na ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ sya Nyeri na kana ndevikĩĩa kũtĩsw'a ona vanini. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. President William Ruto aineenea ngalĩko sya Nyeri nĩwaweta kana akavikĩĩa kũmakĩwa mũtiani nĩ ene nthĩ kwĩsĩla kũkũnĩwa kura nĩ kumana na ũthũkũmi wake, ĩndĩ ti kuma kũla kwĩ avinzani make na ala maendee na kũvũthĩĩsya ũtongoi wake. Na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Nĩguo kana tiguo? Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Ĩngĩ nĩwaweta kana ndevikĩĩa kũtĩsw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Kũlea kũtambũka Nyeri nĩ kumana na ũneeni wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, aweta kana ta mũtongoi nĩũthũkũmĩte ene nthĩ ma Nyeri ũndũ vaĩlĩte. Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza, hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, oh, porojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kavindanĩ kau yu nĩwaelesya kana makavikĩa kũthimana vinya na avinzani make kavindanĩ ka ũsakũani. Aelesya kana ala maendee na kũmũkũna mayĩ na agenda me nayo kũla kwĩ ene nthĩ. Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Yaani, unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi ingine ya kufanya, mimi niko hapa. Na tutakutana na hawa hapa. Nĩguo kana tiguo? Ĩĩ. Mambo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri, na nitakuwa hapa tena na tena na tena mpaka Nyeri ibadilike na Kenya ibadilike. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwakũlya vethĩwe na nzĩa mbaĩlu ya kũmanya na kũvikĩa ene nthĩ ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula kauntinĩ ĩsu. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe wa ene ianda na ũla wũmbanĩtw'e nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ũla watwaĩiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Wote Technical Training Institute, Mutula nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwololosya ĩtambya ya kũthamĩĩw'a akũni ma kula ĩsesonĩ yĩla yĩtwaĩĩw'e ya kũkũna kura nĩ kana kũvikĩĩthya kana kũĩkĩĩthya Akenya aingĩ nĩmavikĩĩwa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩna nĩwenda mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ kwĩsĩla makivu kũsukumĩa ene nthĩ kwosa ivandĩ ila ikwamĩte maovisinĩ nĩ kana ene nthĩ asu kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũtee wake enda nzama ya IEBC kũĩkĩĩthya nĩyeethĩwa na ũwasi wandĩkĩthyanĩ na ũkũnanĩ wa kula sya mwaka twathi. Usajili wa kura, upigaji wa kura na kura zenyewe ni jambo muhimu katika demokrasia yetu, na mimi nasisitiza kwamba mpango huu lazima ufanywe vizuri ili watu waanze kupata kitu tunakiita confidence na kura zetu, na ni kitu ambacho mimi kama gavana na kama nilikuwa katika Senate, nimesema kwamba sijaridhishwa kwamba kutoka mwaka wa 2022 hatujafanya mambo mawili ambayo yalikuwa lazima yafanyike kisheria. La kwanza ni audit of the register, la pili ni audit of the system. Katika kura ambazo zilifanywa Makueni peke yake, Kibwezi West constituency, mashini zote hazikuwa na, mashini karibu 60% hazikuwa nafanya kazi. Na ilikuwa ni muhimu, ingekuwa muhimu tufanye audit of hiyo system ili Wakenya wapate confidence. Mutula Junior ũngĩ ayenda nzama ĩĩ kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũpresident nĩmatangasawa tenange kũliko ũndũ methĩĩtwe maitangaswa. Kama nchi ambayo inajivunia na mambo ya udijitali, ni jambo la kusikitisha kwamba tunaweza kungoja siku kama 8 ama 10 kupata matangazo ya mshindi wa urais. Siku zinazokuja, kwa sababu sisi tunasema katika eneo hili ama region yetu kwamba sisi ndio tunaongoza kidijitali, Wakenya wanafaa kupatiwa matokeo ya matangazo ya urais baada ya masaa 2, ikizidi masaa 5, ili tuweze kuwa tunaweza kuhakikisha kwamba kupiga kura kwa Wakenya pia kunadumisha amani, kwa sababu hiyo msongamano ya kungoja ndio inafanya kuwe na tashwishi na kuwe na maneno ambayo yanaendelea kila wakati kura zinatangazwa. Maneja wa ũsakũani kauntinĩ ya Makueni, Morris Raria, ayenda ene nthĩ kwosa ĩvuso yĩĩ ya ũandĩkĩthya wa wanda wa akũni ma mbia ma kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. We want our stakeholders to assist us in mobilizing of people to come out and register. So far, we have, for those 3 days, we have registered over 4,000 out of our target of 54,000, out of a target of 54,000. That is the target for the county. Those targets we have also given to the various constituencies. They have their targets. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC kauntinĩ ya Masakũ Mwandu, Nelly Ilongo, nĩwaumbũla kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ũvongenĩ wa kaunti ya Masakũ nĩvanĩĩe kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura 78,428 nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩtwaĩĩw'e kwa ĩlungu ya mĩthenya 30. Nelly nĩwathuthya ene nthĩ na mũno andũ ma mũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩkonia nthĩnĩ wa ĩseso yĩu, ayenda amũika meyumĩlye isionĩ sya ndũanĩ kwĩyandĩkĩthya. Aiweta kana maovisa ma IEBC nĩmaminĩte kũnyaĩĩka kĩla vandũ kũtetheesya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya. Daniel Mongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwandu Daniel Ilongo ndeneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana mavanĩĩwe ũvikĩa akũni meũ ma kula isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla mambĩĩisye na kũnyaĩĩkya maovisa ma kũandĩkĩthya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno, vala walan'yo wa kwĩyandĩkĩthya ũendee na ũtwaĩw'a ungu wa mĩthenya 30 vate kũthyũmũa. Target yetu ni 78,453 people that we want to bring in to the voter register. So, kwa Kiswahili ni watu 78,453. Nitasema kwa siku mbili tushapiga 5,000, a good start, lakini we don't slow down. Tafadhali twende kwa vituo na tujiandikishe. IEBC iko hapo kutoka saa 2 hadi saa 11 kwa siku 30 mfululizo. Ũndũ wĩ vo nĩwaendeea na ũthingĩlĩla mũno vata wa amũika kwĩyumĩlya kwĩyĩandĩkĩthya. Awete kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kenda wasya ũũ wĩw'ĩka ĩvindanĩ ya ũkũna kula. Omba na nitawashawishi na ninawarai ili uweze kuchangia na kujijumuisha katika masuala ya demokrasia na uongozi wa gatuzi na nchi yetu. Hatua ya kwanza ni wewe kujisajili kama Mkenya. Tunavyosema IEBC, kura yako ndiyo silaha yako, ndiyo sauti yako. Hebu jumuika kama Mkenya yoyote, maana ni jukumu na ni nafasi uliopewa na katiba ya Kenya. Kwa hivyo wewe jumuika na Wakenya wengine, chagua wale viongozi unaotaka, lakini tuanzie wapi? Kwa kuhakikisha kwamba tumejisajili kama mpiga kura. So the youths, we are out there, we are engaging with your peers, and if there's anything you want us to do better, all views are welcome. Kama nilivyoahidi, tulianza tarehe 30 ya mwezi wa 3, tutaenda kwa mfululizo hadi tarehe 28 mwezi wa Aprili. Hatuna wikendi, hatuna siku ya holiday. Kwa hivyo tuko kule kwenye vituo vyetu. So kindly check in our handles, utaona our kit movement vile ilivyo Machakos. Kwa hivyo njooni, njooni, we are there to give service to you. Thank you and I wish you well. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Kũngĩ nĩ kana amũika elĩ na ala meũkonanw'a na ũkui wa ithuma mbee wa 3,000 sya mang'oi nĩmalikwa na bondi ya silingi 300,000 kana vandũ vake cash bail ya silingi 100,000 kĩla ũmwe ĩtina wa ũvikwa kotinĩ wa Kitui. Koti ũngĩ nĩwaumya mwamũlo ngalĩ ĩla ĩkũtw'ĩka tayo ĩkũtũmĩwa kũkua ithuma ii ĩtiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo, ũkunĩkĩli o ũendee. Onesmus Kyalo na maũvoo. Amũika elĩ na ala manakwatiwe mena ĩloli ĩkuĩte ndawa sya mang'oi mbee wa 3,000 kũya Kanyonyo, Kitui Rural, nĩmalikwa na bondi ya 300,000 kana cash bail ya 200,000 nĩ koti wa Kitui. The court noted that bail bond is a constitutional right for an accused person as enshrined in Article 49(1)(h) of the Constitution. So, noting the severity of the offence and also noting that no extraneous circumstances were displayed for this court to deny bail or bond, the accused persons may be admitted to bail bond. The terms are as follows: a bond of 300,000 with one surety of a similar amount each, or an alternative cash bail of 100,000 each. Aelwe nĩ Patrick Mutua na Riason Ganana, vala vau ĩyo mavikĩte mbee wa mũsili wa makoani John Ogut manaleanile na mavĩtyo asu, na ĩkoani ĩyo ĩkethukĩĩwa matukũ 17 ma mwei wa kana mwaka ũũ. That investigations are ongoing. I will allow the said vehicles to be detained. The motor vehicle KBJ 165S, together with the container ZB 7349, the same to be detained as the ongoing investigations are still underway. The vehicles to be detained at Kanyonyo Police Station pending the completion of those investigations. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kotinĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti yake Onesmus Kyalo nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Mũsumbĩ Ruto easya nĩwĩyũmbanĩtye kũmakĩwa mũtiani wake wa ũthũkũmi. Kwa woni waku, nũvĩtĩte kana nũvalũkĩte? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Joseph Musyoka Mwema. Easya avalũkile o tene, no matokeo mataasomwa. Dan Sumbĩ easya avalũkĩte vyũ. Aiba the Duck akasya kũvalũka nĩ lasima. Timothy Matheka akasya amandanĩte nthĩ vyũ. Peter Lai akasya avalũkĩte mũno. Justin Mwendo wa Mbua akasya akwete nthĩ vyũ. Cosmas Ras akasya below expectation, na wa mũthya aitwa Senator Paul Kisomo akasya 100% till 2032, he has no opponent. Tũisye ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwasya Ruto nĩ one term tuko kadi, ĩtwa Dan kuma ngalĩkonĩ sya Masakũ. Mũtongoi TV, Ruto nũvalũkĩte na 2027 no enũkie. Ũsu nĩ Franco kuma Kitui, Kituli Nzaikoni. Tips Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya ĩndĩ twambe kwosa ĩndĩ maũtũmani ngalĩkonĩ ya 23915 tũendeesye, na ĩndĩ tũyĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya na mavisa. Twĩ ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ eanasya etawa Dan kuma ngalĩkonĩ sya Masakũ na easya Ruto nĩ one term tuko kadi. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, Ruto nũvalũkĩte na 2027 no enũkie. Ũsu nĩ Franco kuma Kĩtuli Nzaĩkonĩ. President akavalũka asoleka mũndũ nthĩ. Ũsu nĩ Faith Mutie kuma Nzelũnĩ kwa Kyelu. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, I say no. Ũsu nĩ Alvin kuma ngalĩkonĩ sya Makueni. Avalũkĩte kwĩnda akaũlũkya kĩtoo. Nĩ Saimo e ngalĩkonĩ sya Kĩtise. Na ĩndĩ ũngĩ akasya Ruto will pass his exam. He's the president again. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Hakuna kitu amefanya, ameanguka. Ruto ni one term. Ni Dan kutoka Machakos. Mũtongoi TV, Ruto nũvalũkĩte 2027 mpaka Sugoi. Ũsu nĩ Victor Lee kuma Masii. Na ĩndĩ wa mũthya akasya mũsumbĩ nũvĩtĩte aki. Okay. Na ĩndĩ asu nĩmo maũtũmani ngalĩkonĩ ya 23915, na ĩndĩ mbĩtĩkĩlye tũendeesye na vilingi wa maũvoo. Lazarus Kitunguu, mũũngamĩi wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ, nĩwenda atandĩthya sokonĩ wa Tala makwatĩanĩe na maovisaa ma kaunti ya Masakũ nĩ kana kwaĩlye ũthũkũmi na mũno mĩlati kĩvathũkany'o sokonĩ ũsu. Ĩngĩ nĩwakũlya atandĩthya ala mena ivanda lelũnĩ kwĩveta vate ngusanĩsyo kwathũkĩa mwanya wa kwaĩlya soko. Boni Mũtisye na maũvoo. Lazarus aweta kana kũvetangwa kwa atandĩthya malelũnĩ ti mũvango mũthũku ateo kũvanĩwe kwaĩlya maũndũ na kũkĩlya ũtandĩthya wa atandĩthya ala me sokonĩ ũyũ wa Tala. Side ya Kenya Power na ĩla twĩ mbaa mbokanĩ, nĩtũvangie o nesa na tũma lelũ, na twashirikiana na traders ala angĩ tũma lelũ, lakini vala tũthũkũmĩa ti vaseo, na twĩ na surety through Mheshimiwa witũ Kataka na ngavana witũ His Excellency Wavinya Ndeti nĩmatwathie twĩkĩwe maram vaa former Kenya Power area ĩsu, nũndũ nĩ ya ndaka nthei. Wĩsĩte temba na vandũ tona ũtũnthĩa nesa, kwĩ twamakũlya no tweteele, ĩndĩ twĩ thĩnanĩ. Kwoou nĩtwamalilikany'a mekase wĩsĩte nthĩ kĩndũ kyu nĩkyekata nĩmaĩlya. Vaa ikũlya ala mena ivanda syoo lelũnĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana soko nĩwaĩla na kũete ũthyũ mweũ wa maũndũ ma ũtandĩthya vate kũvĩngĩĩsa mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwondũ wa atandĩthya aya. Nĩtwĩsĩ ve andũ ala makĩte ivanda sikoka mbaka lelũnĩ, lakini namo nĩtũi ngalĩ ĩsu nĩtũneenete namo, wĩsethĩa nĩtwatrimũ ivanda isu, lelũ ũtiwe wĩthĩe ngalĩ no sivĩtũkane kwa nesa. Na ningĩ katĩ wa sokonĩ kĩ maka vaa malikiti nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ nĩkĩete face nzeo sokonĩ witũ, ĩla tũũveta syĩndũ isu ngũũ na kwĩkĩwa maramu isu na cabros isu, nĩvete face nzeo, na nĩsyo twĩndũ ila twĩasya twenda mũno tũshughulikiwe ta twĩ vaa sokonĩ. Vu nĩkyũvĩta nesa, lakini nĩtũkũlya atandĩthya kwĩ ala makeekya mavuti mĩtaũnĩ na ĩko mĩtaũnĩ, kũu nĩtũmathuthya makatũtae ũndũ matonya matangi nũndũ nĩmaeteiwe matwae mavuti vala maĩle. Wĩthĩa twatetheesya kaunti membwa na ĩvinda yĩ laisi ya mĩtaũ ĩsu, na tũisyoka tũkũlya municipality ambapo namo moke malilye mĩtaũ ĩla ĩkwĩthĩa ĩna jamu vanini kwa ĩvinda ĩĩ, nĩ kana ĩvinda yũkĩte marekebisye wĩsethĩa kũla kwĩ na fununi sya kĩw'ũ kwenda ũkwama, ĩvinda yũkĩte wĩthĩe nĩmasovya kũla kwĩ na thĩna ũsu. O ta ũu nĩwamathuthya atandĩthya kwenda na ũlũlũmĩĩlya na kũĩva ndĩvi sya koti vate kũvĩngĩĩsa na maovisa ma kwosany'a koti, na ĩngĩ kũeka ũnengane mbesa selesele na ila syĩ kĩlelũnĩ kya kũete mĩlati na kũkĩlya ũtandĩthya. Promise ya mbee ĩne ngalĩ ya vaa mbokanĩ, ngalĩ ya former Kenya Power, lakini o namo andũ ma mĩtumba ngalĩ ya maĩ nĩtwĩsĩ me thĩnanĩ, lakini nũndũ no phase by phase nĩtwĩtĩkĩlana na county o ũndũ meka vaa mbokanĩ, maiyo vaa mĩtumbanĩ o navo, tondũ ve o na thĩna ũsu wa kwĩmbwa na ndaka, mai mekĩe maramu wĩthĩe nĩmathũkũmĩa vandũ o namo mew'a me eanĩe nũndũ nĩmevaa o tax. Kĩla kĩngĩ nĩ ũvandenĩ wa tax. Tũmashini nĩtũkeya ũkwama tũmwe, na ĩtũũsawishi at least mashini ii syĩthĩe nĩsyashughulikiwa nesa vyũ, wĩthĩe o na syĩũka ũkwama ti syonthe. Wĩ tondũ soko witũ wĩ mũnene, na ĩwenda mashini mbingange. Kwoou ĩndĩ mashini syongelangwe, wĩthĩe twavikĩa kwĩmbwa na mashini syookatĩthya, nũndũ revenue ĩsu no ĩtũkũnĩaa maũndũ meva, maũndũ asu. Na twĩ ready na ndiĩendĩ o na tandĩthya. Ngeyo nengane mbesa sya cash, maumanwa ayo. Even though yu nĩmaumanĩtwe ayo, ala matitũ mateew'a, ĩtwasa maũishi maminĩe vyũ. Kuma Tala Matũngũlũ kaundinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, Abdul Hamud Majid, mũtongoi kuma Mwingĩ, nĩwathuthya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwoneleelya syana syoo nzĩa mbaĩlu na kwĩthĩwa vakuvĩ nasyo kũmanya yĩla syĩ na mesilya na kũitetheesya kwĩvetangana na mesilya asu. Aineena kavindanĩ kala ivikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ma kũmumaasya mwanake wa ũkũũ wa myaka 15, na ũla weyumisye thayũ kwa nzĩa ya kwĩta syumwa ilĩ nzelu kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, Majid nĩwakũlya asyai kũthiana mĩkalĩle ya syana na kũsyoneleelya mĩkalĩle mbaĩlu, o ũndũ ũmwe na kũitetheesya kũmina mesilya ma thayũ nĩ kana kwĩvetangĩa syĩko sya kwĩyumya thayũ. Ndeto ila syathingĩlĩlwa nĩ Faith Nathan, kivũ wa kĩvalo kĩĩ kya Kanzanzu. Na sukulu mbingĩ yu, tũsisye syana sikai mũno, tũsũvĩe syana. Wĩlĩ kwova syana ĩkanda, kana bado kethwa na ĩkanda vaa, ĩkakĩle mũno, ona kũi taoni kĩle kwĩtya mwanya, ona kũvika vaa taoni Kalisasi kĩle kwĩtya mwanya. Kana ti kana ka kuma lũkathi, hapana, tũsũvĩe syana ũmwe. Kwoou ona wĩ vu mũsyĩ nĩwaĩlĩte kwĩka ata? Nĩwaĩlĩte ũkua yĩitho, na vakwĩtha vena kyaũ? Vena mĩao. Ũkwĩsa kwĩthĩa kana ona kakwana nĩkesĩ mũsyĩ wĩkalawa ona nona. Ndũkaĩle kana kĩtambalali wĩse ĩthĩa. Kethĩwa nĩkenda kumaala, nĩkeka ata? Nĩkathi. Kakokosa ila kekwĩka ata? Kekwenda. Ũsu ti mũsyĩ mũseo. Ony'a kana nzĩa ĩla kekwĩkala nayo na kaikwĩka ata? Kaikavikĩĩa kũlwa. Ndeto sya aelĩ nĩsyakwatwa mbau nĩ mũtavany'a Benjamin Mwendwa, ũla wendekethya ũũmwe na ũneenany'a katĩ wa andũ ma mũsyĩ kũmina mathĩna ma mesilya, aikũlya asyai kwĩthĩwa ũkuvĩnĩ wa syana syoo mũno. Ndeto syakwa sya ũthuthya asyai no kwĩkala na syana ũkuvĩnĩ, kwĩtaa nĩ kwondũ wa mesilya mathũku, ta mendee ndũanĩ kwĩw'a na kũtia thayũ ĩvinda yoo ĩte ĩviku, na kũthuthya mũno andũ aima kwĩtũngĩanĩa nĩ kana maneenaa maũndũ yĩla maũndũ makwĩsa kwĩthĩa maithũka, ũkwĩthĩa nĩmamanya mbee wa maũndũ onthe matanethĩa mathũka. Ta atongoi na ta mũthũkũmi wa Ngai, nĩ ũthuthyo kwakwa kĩla mũtongoi ekale na mwana ũkuvĩnĩ, ekale na kwĩthĩa e mũtai nthĩnĩ wa ũla ũngĩ, na onthe tũyendana wendo ũmwe wa Klĩsto. Wĩ o vo, mũtavany'a ũũ aikũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na atavany'a ma ũvoo mũseo na atongoi onthe ma ndĩni na ũsesei kũmina mathĩna ala matumasya andũ kwosa matambya ma kwĩyumya thayũ. Na ĩngĩ nĩngũkũlya asyai na atongoi, andũ aa mena mĩvĩa ya ũtongoi mũno ĩvinda yĩla andũ makwatwa nĩ mesilya mathũku ma kwĩyumya thayũ na kwĩthĩa mena ĩvinda ĩthũku kana ya kwĩtũka, kwĩthĩa matesĩ ũndũ meeka, makamaetae nzĩanĩ sya ũtao na kũmombany'a nĩ kana mekethĩe na ĩsilya ĩthũku. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kalĩsasi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa ekanĩtye ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mavisa. Na ĩndĩ maũvoo asu maikonetye Abdullah Ahmud Majid, mũtongoi wa Mwingĩ, kũthuthya asyai kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kwoneleelya syana syoo nzĩa mbaĩlu na kwĩthĩwa vakuvĩ nasyo kumana na, kana kũmanya yĩla mena mesilya na kũitetheesya kwĩvetangana na mesilya asu. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma mwanake wa ũkũũ wa myaka 15 kĩsionĩ kya Kalĩsasi Mwingĩ ya Katĩ, ũla ũneeyumisye thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita syumwa ilĩ nthelu. Mũtongoi ũyũ nĩwakũlya asyai kũsisya mũno mĩendele ya syana syoo, ndeto ila ikwatiwe mbau nĩ mũtavany'a Benjamin Mwendwa. Aikũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na atongoi ma ndĩni o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ũsesei kũmina syĩko sya mesilya ala matonya kũtuma mũndũ eyumya thayũ. Nĩ maũvoo twĩ tũnombanĩw'a nĩwe Hosea Kĩmanzi, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyatangaasa kũmaĩvĩa kĩnandũ kya SHA syana ila syĩna mathĩna ma kwĩana kwa kĩlĩko kana autism kauntinĩ ya Mombasa, ĩtina wa asyai kũlalamĩka ngalama nene ya kũiitĩthya syana isu. Aineenea ĩkomanonĩ ya kũtanĩa mũthenya wa kũlilikana ũwau ũyũ ngalĩkonĩ sya Tononoka, Nasir nĩwaumya mwamũlo kwĩ ovisa mũnene wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana vena kĩsio kĩ mwanya sivitalĩnĩ sya silikalĩ sya kũthĩnĩkĩa syana ii syĩna mavata me mwanya. One of the first laws that I signed when I got into office was to say that there should be no charges for any form of assessment for anyone who wants to go and gets assessed for purposes of disability, and I'm glad that that has taken effect. Katika gharama ambazo kwamba mko nazo watoto wetu ni gharama za matibabu. Na katika gharama za matibabu, amri ambayo kwamba nimetoa ni hospitali zetu zote, Coast General, Chuda, Port Reitz, Likoni, zile hospitali za level 4 na level 5. Mzazi akienda pale, the first thing that we will do for you, tutakulipia ile SHA, ili hata kama hufanyi kazi ama hauna SHA, tunaweza kukusaidia wewe, gharama yako ya bili iweze kupungua. Lakini nimesikia hapa kilio ambacho kwamba kilioko, that you would prefer a special desk, especially at Coast General, sio? And I agree with you. Kwa sababu mtoto kwenda pale who is autistic, who needs to be able to have physiotherapy, kisha pale pale amepambana na mtu ambaye ako na accidents, might not be the best. And the Teams are here from my office, mutawasiliana na waziri wa afya waanze kuweka hilo jambo ili liweze kuwa sawa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ tũiminũkĩlĩĩlya tũyosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ kana maũsũngĩo o elĩ ngalĩkonĩ ya 23915. Mũtongoi TV, Ruto nũvalũkĩte na 2027 no enũkie akaime. Ũsu nĩ Frank kuma ngalĩkonĩ sya Nzaikonĩ. Na ya mũthya, Mũtongoi TV, IEBC yatwaĩĩsye ũkũni wa kura ĩteũlikĩlĩĩlwa ĩkeeka nesa, na nĩona Ruto akĩnũka vate nzika. Ũsu nĩ shabik sugu etwa Nzioka Patrick wa Kauti, Kathiani sub-county. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla ĩndĩ kwĩloela vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Twĩ saa 3 syatilĩka ndatĩka 37. Nye nĩtawa Caroline Mwenwa Mũteti, vamwe ĩndĩ na mũtangaasi wa meko Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya nũnathokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annie Mumo. Mũthenyanĩ wa ũmwe wa katano, kauntinĩ ya Masaku kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩseve, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, mbua nini, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 34. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo, tiwa nesa.